a lu ai jahpawt manap jau, kabu hpa kamung kaja gang hkau mungga pinra kaw na yawng hpe hkap tau hkalum la ai. Karai, yawng a grau htum karai, chyoi pra karai, ngai shakawn myit masin yawng hte Madu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum karai. Dahpawt kalang mi bai jawm myit mang n-gun la na Chyum laika gaw, Mahte kabu gara shiga laika daw kaba 16 kaji 24, 25, bai Yesu gaw shi a sape ni hpe, ngai hpang de sa mayu ai wa kadai rai timung, tinang a hkum hpe nyet kau lu na rai nna, shi a wudang hpai let ngai kaw hkan nang ru ga, tinang a asak hpe hkye la mayu ai wa kadai mung, dai sum mat na lu ai, nye a jaw e tinang a asak sum ai wa chyawm gaw, dai hpe mu la na ru ai. Mungga ga baw hpe, Madu Yesu a hkying shaga ai nsen ngu na ga baw jaw da nngai. Madu Yesu gaw shi a hpang hkan na masha langai hkrai a matu, hkying shaga ai nsen kaba masum shapraw da nga ai. Tinang hkum hpe nyet kau ra ai, tinang wudang hpai ra ai, asak ap nawng gwi ra ai. Yesu a hpang hkan nang na ni a matu sharin ngau ginyen langai mi rai nna, ndai san poi awng ra ai, n awng jang, hpang hkan kaja n byin lu ai, ngu ai hpe, jau jau ndau da chyalu rai sai. Gwi yang gaw hkan rit, ngu ai masa rai nga, tengman ai, hkrung grin ai magam bungli a matu re. Ndai lam hpe e grai n tsun yang, anhte shawng dum ra ai lam gaw, Madu Yesu a yu yu si si asan sha re brang lang myit masa hpe mu lu ai. Shi a hpang hkan kam hkra, shapyaw shanyam, hkalem hkalau, myit gang ai, shagwi shadut ai lam n galaw ai. Dai ni masha law law gaw, tinang maga lawm wa hkra, hkalem asawng ai, myit ra tam ai, mayun kumhpa jaw ai, amyu myu galaw ai. Madu Yesu gaw, shi shawng hkyen lajang shajin da ai lam n nga yang, masha hpe galoi n shaga ai, ndai gaw tengman ai ningbaw kaja langai a lai kasi re, anhte Hkristan ni gaw, hpang hkan kaja mung re, ningbaw kaja mung rai ra ai. Hpang hkan kaja tai na matu langai tinang hkum hpe nyet kau ra ai. Hpilipi daw kaba 2 kaji 6, 7 kaw Madu Yesu gaw garai ahpraw nsam hpe shagawm kau nna, mayam ahpraw nsam hpe dagraw la ai, nga, ndang kau ai, nyet kau ai, ngu ai gaw sharang kabai kau ai lam rai nga, ga shadawn, tinang sharawng dik ai, sa mayu dik ai, lusha poi langai ngai hpe n sa hkra, sharang ma-ut bang kau nna, Chyum laika hte mungga madat aten la ai. Tinang a matu, ndai katu mayu ai myit sha n sat kau yang, Yesu a hpang hkan kaja n tai lu ai. Lahkawng gaw tinang wudang hpai ra ai. Madu Yesu gaw shi hpe jen sat na wudang shi nan hpai ai, tsun mayu ai gaw, atsam htum, machyi hkam ap nawng daw jau asum hkam gwi ra ai, ngu ai ga rai nga. Nambat lahkawng majan ten hta Sawun tan ngu ai wa gaw, shi a mungdan masha ni hpe ndau ai lam gaw, sai salat ga hkrat ra ai, myu tsaw mung tsaw ai n-gup hte hkum tsun shawu taw, ne hpang hkan rit nga, tatut htim ga, ngu ai ga rai nga. Madu Yesu a saw shaga nsen mung ngwipyaw ai hkrunlam hkawm na matu gaw n rai nga. Madu Yesu a wudang hkrunlam gaw anhte htani htana hkrung ai lam de shalawt la na matu re. Tinang wudang n hpai yang, shalawt ai amu bungli hpe n galaw lu na ga ai. Madu Yesu a sak hkrung lam gaw ap nawng daw jau ai san san re, shi na matu ngu ai hpa n ngam ai. Ngai zawn rai lu yang gaw, hkan rit, ngu ai ga rai sai. Masum gaw asak ap nawng gwi ai. Tinang a makam hpe asak hte galai gwi ai. Roma kaw e Hkristan ni hpe grai zingri zingrat wa ten hta, sara daw langai gaw shi a asak lawt na matu, shi dinghkrai Roma mare kaba hte grai tsan ai hkunhkraw ai zaibru jang kaw e lusha gam akyu hpyi na sa nga mat ai. Lani mi shi hpudi akyu hpyi nga yang, shi myit kaw shadut hkrum wa ai lam gaw, Madu Yesu si hkam ai gaw masha nlang a matu asak lawt na matu re. Hkristan ni a matu tinggyeng lawt lam shara n nga ai. Htaw yubak mara hpring chyat nga ai laing de sa ra ai, ngu ai hpe dum wa ai. Dai majaw, Roma mare kaba de wa nna, masha 8000 daram yu nga ai ginsup poi, Hkristan ni shada da kahtam sat hkat ai poi de shi du mat wa ai. Shi a sara daw hking hte dai ginsup wang de gumhtawn bang mat wa shaloi, masha yawng zim mat ai. Ndai matsun jaw ai wa hku na matut ginsup na lam hpe matsun dat ai shaloi gaw, sara kaba gaw masha lahkawng a lapran kaw e sa je nna, nhtu lahkawng e kahtam hkra nna, sai ni htingsit pru nna, dai kaw asak sum mat ai. Yawng zim mat ai nga, matut ginsup ai lam hpe n galaw sai. Poi yu masha law law a wenyi ahtu hkra nna galai shai ya a lam byin lai wa sai, ngu ai hpe labau kaw mu lu ai. Dai sat hkat ai baw ginsup poi mung hpang e n galaw sai, ngu na mung chye lu ai. Ndai sara daw wa a asak sum ai lam gaw masha law law a matu amyat pru sai. Karai Kasang anhte hpe asak jaw da ai gaw, makoi mazing da na matu n rai nga ai, asak hkrung lam hku nna jai lang na matu jaw da ai re. Tinang a lawt lam hkyem sa lam a matu shim lam chyu tam shakut nga ai wa gaw, aten tup sum taw nga ai wa sha re. Lama na, tsi du ni, hpuntang hpaji ninghkring ni hku nna, shakut shaja nna tam sawk ging shalat ai lam n nga yang, mungkan ndai gara hku byin na, masha gaw tinang a nta kaw sha wang lu wang dang nga nna shinggan de tam sawk pru hkawm hkaja ai lam n nga yang, masha a prat gaw kaning rai na, kanu shagu gaw shakut sharang nna kasha shangai na lam hpe ningdang kau ai rai yang, masha gara hku law chyat wa na, hpri gaw nlang ai sha kabai da nna nam hkan e sha jahtum kau yang, hpa baw akyu pru a ta? Jet ai, tengman ai, prat da namchyim gaw, tinang asak hkrung lam hpe sum na hkrit nna, makoi sumhting da ai lam n re, asum hkam shakut shaja ap nawng daw jau ai lam re. Madu Yesu a hkying shaga nsen hpe na nna, mai sa Madu e, gwi gwi yin la let, hpang hkan kaja tai sa wa ga law, ngu nna kabu hpa mungga hpe tsun ginlen dat nngai. Mungkan ga a tsawm htap ai a lapran, pyaw len hkawm